Bagwi borok bo chesta chalogwi tongo. Ani kormi soho chwng team work khlaiwi obviously chwng painai hinwi kha khlaio. Omo to just tinta bisini si kok. Chwng jephuru kotor program khlai aphuru nong media twi nungano je public sono bwswk babe respond bwswk jora tei khaijak. Phaino omono kaisa kok sudu phainai 12 tarikho tangwi damo tangwi vote rwnani nang. Omono kisa tamo sanai, norok BJP no 2018 o podmo bubaro norok vote rwui pass khlaikha. 2021 o Tipra Mothano 1500 vote rwui pass khlaikha. 2023 o norok haino hai 1500 vote rwui pass khlaikha. 2024 o haino hai norok podmo bubaro norok vote rwui pass khlaikha. Hai phano norok saimano, tini no elakani obostha, o chini Poschim Notun Bazar Palbasani obostha, na BJP hindi, na Tipra Motha hindi, jotono corruption. Hani bagwino nongni thani ang omono onurodh, phainai 12 tarikho nongni o kwthang vote, nongni o hamjakmani mari, nongni o bwkha kaham bai nongno ano da mario vote rwui kwplai khlaidi hinwi ang nongno kobogo. Tamni hinkhe chwng waisa phano o chini ADC election o samung khainani bagwi chwng sujuk manya kho. Haini bagwino chwng jehetu IPFT party TTAADC no base khaiwi alada o rajyo sanwi tongmani, norok aboni phainai 25 Nutun Bharat Borsho o norok proman phunugwi rwdi hinwi ang nono kobogo. Tangwi khe tabuk Tipra Mothani obostha chwng nugo. Tin dol, char dol, panch dol candidate thangma rok se 25 ta candidate thangmani. Tini dal kisa bo niji soyuk tongo oro. Tipra Mothani kunu rule kwrwi, phul kwrwi phaikya bo tini bono ano support khaina bagwi da kisa phaimani bono hambai. Tai no BJP ni obostha no sio, ang bisi kok sagla, norokni kwthar no ano waisa norok sujuk pho rwna ya o IPFT party no samung tangnani sujuk rwya khe norok sai mangla. 2 bosor, 3 bosor, tini o Brigade One elaka, Kolboi elaka o ang norokni bagwi tamo samung khlaikha, norok niji sio. Ang tini bukhuk bai sana thangla. Tamni khe tini Korbo bazar hoite hindi, tini Brigade One hoite hindi. Tini chwng kunu na Tiprasani kok sajago, na development kok wngo, na development wngo, na parani twi hamkrai, twi nwngjana hoite, lama hoite, kunu kunu ekta bongni je protishod rwmani abo fulfill khlaijakya. Ani bagwi norok kha ta thwidi. Tini sudu oro tini joining program ya, tini daily daily joining program wngwi tongo. Agami dino o Nutun Bazar Malbasa o taibo kotor joining norok mannai. Tamni hinkhe norok kha thwijaknai kwrwi. Chwng tini oro proman rwkha, tini no rally ni bising, o joining bising, chwng bipul vote bai khaiwi hamari kupulung manwi chwng pass wngkha hinwi chwng sai mankha. Kok bisi kok saya, norokni kwthar vote no mangna ta khaidi. Chwngno bo IPFT no waisa jora twi phano norok sujuk rwdi. Sujuk waisa jora twi no rwdi hinwi ang kha khaio. Nokno ani hat jut khlaiwi nokni kwthar vote no damari o chini symbol khe damari, da o norok nokni kwthar vote no vote rwui nokni hamari kupulung waisa jora twi ang sano. Nokni hamjakmani, nokni asibar ang sano, nokni bagwi samung tangnani bagwi norok ano TTAADC chongmari o norok vote rwui council o norok rohordi, ang norokni bagwi tamo khlaiman khlaimaya, proman somoi kok sanai. O kok saui no nokno hat jut khaiwi phainai ADC nirbachon o damari o vote rwdi hinwi ang norok kobogwi ani kok samano norok paikha. Hambai. Bo ha Tipra Mothani panchayat ni member, oyang sini bubui tongo, Tormala Tripura, bo ha BJP ni district ni Mohila Morcha ni member, sini yang Kalatu tongo, BJP ni booth president kasam, yang tongo sini Tipra Mothani Poschim Manikya Dewan ni member. Bongni netritwo chwng manha 231 family, 570 voter, yapha khoroknwi lamsogo. Long live! Long live! Bwskang chongmani chwng damari o vote rinai. Bwskang chongmani chwng borok o vote rinai. Bwskang chongmani chwng borok o vote rinai. Kwbang vote bai jiti ride. IPFT long live! IPFT long live! Kumudol Yagra Sindol financial lamsogo. Kumudol Yagra Sindol financial lamsogo. IPFT! IPFT! Ani bumung Sindhumoni Tripura. Ang 2021 ni Tripura Motha party khaio. Ang kono podo kwrwi hai phano, mane, Bubagrano somorthon rwi tongo. Hingke tini chwng Tripura Motha yakarwi chwng tini IPFT khaimani main karon hingke je Bubagra onek jaga de kok sao, ei last fight, hingke last fight no chwng manwi lamaya. Karon chwng je ake bonchona, sei nini 1947 son theke je chini sundoro chwng je bonchona khaijakmani, tokhon theke chwng je choba khai phaimani. Abo choba ma khainai, bwskango ma khainai, hingke o jaga chwng last fight je kok samani ang bono manwi lamaya. Hingke fight ongni nangnai eternal. Mane sob somoi chwng fight khainai, choba khainai, joto din chini manthai chwng maya sak, chwng choba khainai. Hingke o ekta dukher karone ang bubagrani kokno ang ya, hingke ang tini IPFT panda rok phaikha, hingke IPFT panda rok moi chini je Tipraland andolon ang bono khainai, bwskango, hingke plus chini je Notun Bazar Malbasa kendro je ei Pranab Tripura, bono chwng vote rwi kabla khainai, hingke bo kwbangma vote mannai, karon boni pokhe no tabuk mane bataboron je haba boni pokhe no wng tongo. Hingke nini tabuk Tipra Mothani bisingo, karon borok je 2021 borokni je juar, o juar kwrwi kha. Karon borokni bisingo bibhinno je mane koyek group kundo sal bai tongo. Hingke borok kuno paini kuno sombhabona bisi kwrwi. Hingke jara Tipra Motha khai tongnai rok, ang borokno bo anurodh khaio, norok nini sini je IPFT bono rok phano hinwi, ang nono mane bwkha bai no norokno anurodh khaio, aswk ani kok. BJP o khe asa rajpani simi ang BJP o phai phai ha, BJP no pass khairwi. Bono khe be pore o ang district ni member wngkha, district member onek samung tangkha, dukho kosto khai jotono rwkhrang tangkha, kintu ani sago mungsa mane ang manjanai bo kwrwi, borokni sago ang dam bo kwrwi. Jesuk rwkhlai rwkhlai tong de borokni sago, kintu ani dam kwrwi. Bek gas mangkho, ai mangkho hino ano joma rwdi, rwdi, rwdi hinwi no ang joma rwgo. Ang pache nok no soknai hinwi tikhlaimani, ang ani kagoj potro thung khai mano, bini bai ang bakha nango. Tini black thungsa bo ang thungya. Tini je mane khe bo ang khanai. Kintu meeting hanle ano phone khai sanai, meeting tongo, tini meeting khai hinwi sanai, meeting ma thangnai. Kintu manwi manthai belago, jibono bo ano phone khaiya. Kok jesuk nang tongo, bo ano phone khaiya. Bo ano kok Chobao chwngno bagwi phainai rokno bo haino belai belai kheno Tipraland ni chobani norokno kha kaham bai lamsogo. Ang khe tini aro Poilagi hatini Kheta Panthoro chini tinta ponchayat no twiwi, tinta VC no twiwi kaisa kotor lukuthum panda khlainani bagwi preparation nalaijak phungni simi. Phiyaba watwi nokbar phaimani bisingo chwng aboni meeting ni venue chwng change khlaiwi tabuk oro community hall o chwng ma khlailaikha. Khwnakha ang kwbangma lukurokno phainani bagwi joto tiyar wnglaijak. Haiphano watwi nokbarni bagwi baksa lukurok phai manliya. Haiphano norok phai sokphainai rokno bo haino ang belai belai kheno hambai yapharo. Aswk ang kolokma jora naglak, jehetu chini time, election ni bagwi jehetu time limit tongmani bagwi tei oro chini leaders tongnai rok, chini bishes khlaiwi chini sabhapati, chini okra Nehru Tripura, bono bo belai kheno hambai yapharo. Tei chini Hejamara block ni chini BAC chairman Sunil Debbarma, tei IWFT Central Committee ni chini General Secretary, borom gwnang jwk Prashanti Reang, tei Youth IPFT Central Committee ni General Secretary Maino Singh Jamatia, tei IPFT ni swrwngnai bodol, swrwngnai mothani chini Artista Central Committee ni President Jubendu Jamatia, tei recently chini kubun party yakarwi IPFT o phaiwi join khlaiwi salnwi saltham se kangkho, haiphano aro Korbukni nokbarno aswk khe jora kisani bisingono lukurokni thani o bubo kwbwi bubo tatal bubo, kwbwi chini dophani bagwi thinangni bagwi sep wngnai. Abono tini uansugwi siwi tini chini logeo phai sokphaijak Bishal Debbarma. Bono bo belai belai kheno hambai yapharo. Tini norok sara Tripura o nukkhwna. Chini kotorni hoite chikon jora. Sara Tripura o leader rok prai 80% leader tabuk kwmajak. 2021 o jatino phiyoknai hwnwi kok rwui vote nanai a bodolni 80% neta tini kwmajak. Neta rokbo orai porai wngkha, public rokbo orai porai khlainani bagwi public rokno bo jeri lama o twlangwi Dumbur ni twima o Twima twi par wngnani bagwi lukurokno lung karwkha, kintu ayang naro lukurok sopainani swkangono Dumburni twi kwcharono nuka chaloknai biyang kwmai thangkha. A lukurok boro sopainai tabuk, abono norok tini norok nukkhna. MP chini dophani bagwi chwng jotono MP swnamnani nango. IPFT rok porjonto 2024 ni Lok Sabha election o vote rikha, chini dophano jate orai porai ta wngthung, chini dophano jati yokma, yoksama manthok hwnwi nai. A MP bo tamo kwmajak, minister bo kwmajak, MLA bo kwmajak, EM bo kwmajak, MDC bo kwmajak, tabuk hwnkhe tamo hwnwi sajak wngkha, ang neta rokno nangya, ang public rokno se nango. Ang public rok tini vote rwui nangmani karon tamo ba? Borok chwng jobab ma rinai takhuk tei bukhuk rok. Korbukni jonogonni bagwi sadharon jonogon chwng ang tini candidate ni bwskango ang Bo bwskangni 12 tarik April o norokni vote manpaimani yagulo bwskang 5 bosorni abo Korbukni lukuni bagwi, chikitsani bagwi, kailai bolaini bagwi, sraddhoni bagwi, aboni purpose o bo Korbuk lukuni bagwi bo manpainai. 5 bosorni bagwi bini honorarium, bini salary, bini beton, MDC wngbai thangkha hwnkhe beton manai bwle, a beton no bo 50 sotangsho lukuni bagwi bo protek maso bo ma rinai. Nwng rinai de? Rinai sir. Ang public ni bagwi rinai ready tongo. Ang public ni bagwi, jati dophani bagwi, ani beton 1 taka phano ang sacrifice khainai ready tongo. Tei kaisa, tei kaisa, 12 tarikh o election wngnai, ang IPFT ni khoroksa minister Somdari, ang IPFT ni khoroksa minister Somdari, thangnai 4-5 din jora ang announce khlaijak. Bwskangni ADC election ni bagwi phaidi jati dophani sathe IPFT tiyar tongo. Jati dophani bagwi jodi sacrifice khlaina bagwi jodi nangwi tongo wngkha khe IPFT ni khoroksa Somdari montri proyojono bini montri ni chair no uklogo khitarwi phaidi public ni thani bo chwng thanglainai. Nini thani bo MP tongo, nini thani bo minister tongo, nini thani bo MLA tongo, nini thani bo EM tongo, phaidi saboni himmat tong, jatini bagwi soi soi jodi jatino phiyok sok sinai hwnkha khe IPFT tiyar tongo Agartala Aksabha moidano hwnwi. Ang challenge rwui nai press meet ni bisingtwi ang samani aboni kok tini se porjonto chwng reply manya kho. Bwskang 12 tarik jora somoi tongkho. Bwskang 12 tarik jora somoi tongkho. 12 tarik ni, 12 tarik election wngnai, 10 tarik April jora IPFT nasingwi tongo. Jodi nwng bo jodi MP ni seat yakarwi maya, montri ni chair yakarwi maya, sorkar ni ongkhorwi maya wngkha khe sadharon public ni kamio phaiwi mokolni muktwi khiklaiwi bahana khlaimani no sara Tripura ni Tiprasarok aboni jobab marinai takhuk tei bukhuk song IPFT rok tiyar tongo sacrifice khlaiwi tongo. Kintu tamo nukha NC Debbarma no Takarjala o go back hinkha, Patal Koina Jamatia no sara Tripura o go back hinkha, aboni pap, pap, bape o salai na phu. Nwng jodi pap khlaimani tongo hwnkhe, nini nukhungo nangnai, nwng jodi pap khlaimani tongo hwnkhe, nini bwsa bwtwini jorao nangnai, nwng jodi pap khlaimani tongo hwnkhe, nini bongsoni thanio nangnai, nwng jodi pap khlaimani tongo hwnkhe, nini gustini thanio nangnai. O pap tini nukha, phiya phiya tamo nukha, nijera nijera se go back, go back, go back khlai tongnai se. Nijera nijera se go back, go back khlai tongnai se. Sara Tripura ni saboni thani aboni bichar sa. Abo ba party ni internal matter si. Nwng media bo media no bwskango twlangwi nini nokni borokno MLA no go back hwnwi tongwi kha. Nini nokni borokno minister no go back hwnwi tongwi kha. Nini nokni nwng swnamani MDC MLA no go back hwnwi tongwi kha. party ni nokni matter si. Nwng party office ni wngwi siddhanto khlaiwi, alochona khlaiwi, aboni problem solve khlai mano. Media kwlangwi election ni bwskango public no phunugwi sabono bichar san, sabono bichar san, public de bono party ni ticket rw, public de bono party ni ticket rw, bo election bachanani bagwi. Abo just sara Tripura o bwskangni election o natok khlaiwi, bahana khlaiwi, Tiprasani vote nanani bagwi kwbangma policy choliwi tongo. Agami ADC nirbachano IPFT tabuk je 28 ta seat ni bisingo 24 ta jagao IPFT candidate rijak. IPFT bo haino siring siring khe tongya. Choi theke satta seat tikhlaiwi phainai, council of Pranab Tripura no, Gorboni maitho chwng je kono babe no chwng rohornai, Pradhan Mantri no chwng chithi swinai, chini MDC ni jotoni DO letter bai khlaiwi Pradhan Mantri no chwng chithi swinai, chini 12 lokho Tiprasa, 13.5 lokho Tiprasa ni bachinani bagwi, ADC no je TUJS ni andolon bai, TUJS ni lama riwi, TUJS ni thwi riwi, TUJS ni andolon kotor khlaiwi, ADC Sixth Schedule gothon khlaimani no, chini Tiprasa ni bhobishyot no safeguard khlainani bagwi, chwng ADC no alada rajyo nango hinwi Pradhan Mantri no chwng chithi swinai takhuk tei bukhuk song. Pradhan Mantri no chwng chithi swinai, chini joto MDC wngwi phaimani yagulo. Aboni bagwi norokni khoroksa khoroksani kwthar vote no norok jebubo mangna ta khlai di takhuk tei bukhuk song. Tabuk waisa IPFT 17 bosor Tipraland andolon khlaimani o khoroksa phano MDC chini council o chwng sogwi maliya, sogwi manya pho taklai le chwng ekbar ni bagwi norok sujog ridi, ekbar ni bagwi norok sujog rimani, norokni mulloban vote, norokni pobitro vote, norok je vote, norokni pobitro vote, kwthar vote, norok Pranab Tripura, IPFT ni daborok symbol o je vote rimani, a pobitro vote ni mullo no chwng kuno dino kumo din twiyo chwng bisarjon khlainani nigla. Buini bodol hai khlaiwi, dol bai dol tini kwma laijak, ripri laijak, walai laijak, tong laijak, bu laijak, abono nainani bagwi chwng 2021 o chwng vote riya, 2023 o chwng vote riya, tini aboni phol chwng tini sara Tripura ni Tiprasa rok tamo nukha, orai porai khlaiwi, alada rajyoni Tiprasani je manosikota, abono porjonto nosto khlaiwi, rangni chokkoro khiklaiwi tongwi laikha, political business ni chokkoro khlaiwi khiklaiwi tongwi laikha. 17 bosor alada rajyo sanmani bo, bohogo mai kwrwi khlaiwi, chakri kwrwi, juta kwrwi khlaiwi, dophani bagwi kok sawi, alada rajyo nango hwnwi nai, Tiprasani bisingo chwng tini aswk khai sisa rwui tubui phaimani, a bororokno porjonto tini alada rajyo, manus alada rajyoni Tiprasa rok nango hwnmani, aboni manosikotano porjonto nodi o bisarjon khai rohorkha. Aboni jobab chahe Charan Noatia ni, chahe Prem Kumar Reang ni, chahe Swapan Debbarma ni, chahe Pranab Tripura ni, 10 tukra ya 20 tukra bai samani jabro kora. Tipraland ni andolon, Tipraland ni shobdo, Tipraland ni sanmung no, Tripura ni hoite keboni himot kwrwi, bisarjon bagwi tabuk tei bukhuk song. Aboni bagwi ang manai thani bagwi yak jor khlai kobago, election 12 tarikh wngnai, tini jotono hor bisingo phainai rok, norok tini hano romwi swmai tangwi ma thangnai. O swmai no chwng khoroksa khoroksa khlaiwi, rifle ni guli hai khlaiwi, chahe chini sakao kebo jodi agat ri tongmo khai, chwngno kebo jodi hamya khlai tongmo khai, chwng sadharan public, sadharan parani borok, sadharan samajni borok, chwng chakri khawi, aboni proti chwng borokni birud chwng ma bachanai takhuk tei bukhuk song. Jothesto somoi rikha, jothesto sujog rikha, jothesto sujog rikha, tini bo tamo nukha, MP kwmajak, minister kwmajak, MLA kwmajak, EM kwmajak, MDC kwmajak. Aboni result chini dophani borok tini buktiwi ma tongo takhuk tei bukhuk song. Aboni bagwi tei aswk koklop saliya, norokni thani obono kwbangma 12 tarikh o jottoni slai oro koita prarthi tong? Noita, noita prarthi tongo, noijon prarthi, noijon prarthini bisingo Korbuk, nini twmaini 25, Notun Bazar Malbasa, আগামী হইতে সারা ত্রিপুরা ও তেইশা ত্রিপুরা ni nokbar ni itihas no teisa swnamnai swnamnai. Aboni bagwi jotoni se kwbang vote, jotoni se kwbang vote norok riwi nai Pranab Tripura no ADC ni council o norok rohordi. Aboni pore ang norok ni baksa phainai, o amchaio phaiwi aboni bijoy utsob, victory felicitation, victory felicitation chwng joto bai khlaiwi chwng khlainai, chwng victory ya agami 5 bosorni bagwi chwng tamo tamo khlainai abo Tripura ni laibuma ba tei kwtal bai laibuma swnamnai. Omo chwng kwtalino ani kok ang oro sakha, jotono hambai. IPFT long live! IPFT long live! NC Debbarma long live! NC Debbarma ni imang no teisa sara Tripura o hor bai chwng salainai. Bwskangni 12 tarikh April o IPFT ni Jagorok Mari o vote rwui Pranab Tripura no kwplai khlainai. Gobon party rokno kaisa no vote rwya. Dophano orai porai khlainai rokno chwng kaisa no vote rwya. Dophano orai porai khlainai rokno chwng kaisa no vote rwya. Bwskangni Changmari o IPFT ni Jagorok Mari o vote rwui kwplai khlainai. NC Debbarma ni imang no teisa sara Tripura o hor hai chwng salainai. Tripura le! Tripura le! Hambai. O Chongmari o 2021 ni hai emotional blackmail khlaiwi nirbachon protidwandita khlainani aboni scope kwrwi. Karon sara Tripura ni borok sai mankha, bubo kwbwi bubo tatal, ar sabo dophani bagwi choba khlai, sabo dophano orai porai khlai, abo sara Tripura ni borok sai mano. Tabukni poristiti o chwng IPFT prai 28 ta seat ni o chwng 24 ta seat o chwng candidate rwjak. Bwskango chini party kaham result abo, tamo hin phainai, abo sara Tripura ni joto Tiprasa mohol ni hoiteno chini kaisa kaham response chwng manwi tongo. Tei bwskangni result 2021 ni tulona o tin double result chwng chini party IPFT chini borok mwnang Sir NC Debbarma thwi thangjak. Bini yakti swnamjak o party ni agami 12 tarik April o election wngnai. Tei 17 tarikh o bwtwi result wngnai. 17 tarikh o result wng thangkhai sai manai sara Tripura o tei bisa. Baksa borok IPFT no dongso khlainani chaitok kha. Baksa borok ya majority borok no. Kintu IPFT no dongso khlaimani, dongso khlainani bagwi je chaitokmung abo sudu IPFT party no ya, IPFT ni core demand je ADC amchaina tei alada rajya Tipraland sanmani, a alada rajya Tipraland dabi no abono dongso khlainani bagwi je chesta nakha, abo bifol wngkha, failure wngkha, chwng abono overcome khlaiwi chini borom gwnang present ni president, chini IPFT ni kwcham minister Prem Kumar Reang bini netritwe taklaini 2026 ni ADC election o chwng kaham result outcome wngnai sara Tripura ni Tiprasa rok abono response kaham no rwi tongo. Tei bwskango bo haino koyek din ni bisingo chini National Federation for New State ni chini borom gwnang General Secretary, Advocate S Sanyal bo phai tongo, chini election ni star campaigner wngnai, bono chwng twiwi sara Tripura o chini je je candidate tongma jaga o chwng prochar o twlangnai. So aboni bagwi ang Tiprasa ni thani o obono koimung narwknai. Chwng 17 bosor Tipraland ni andolon khlai thani o chini not a single MDC council o chwng sogwi maya kho. Abo chini sara Tripura ni sudu IPFT ni bad luck ya. Sara Tripura ni Tiprasa ni abo kai, abo bad luck. So aboni bagwi taklaio chini borok rok sai mankha, realize wngkha, borok sinika, leader sinika, party no bo sinika. Taklaile abo hai, tamo hin mistake khlai glak chini lukurok, chini dopha rok. Tini o norok nukha na, ek somoyo NC Debbarma no Jampui Takarjala o go back hinkha. Ek somoyo Patal Kanya Jamatia khoroksa regional political party ni bwrwi ni bisingo khoroksa dynamic, kaisa strong women leader. Bono Tiprasa kami amchai rogo prochar khaina thangkha go back hinkha. Aboni phol tini nukha na norok nijera nijera no go back, go back wnglai tonglaikha. Hingkhe a bichar saboni thani sanba? Aboni bagwi bororokno haino sak bai sakno kok banglaiwi, sak bai sakno hamya salaiwi, sak kaisa party ni MLA bai MLA no kok banglaiwi, minister bai MLA no kok banglaiwi, EM bai MDC no kok banglaiwi, Abo hai just Tripura ni Tiprasa rokno election ni movement o kala chosma thubrunani si abo porikolpona hinwi ang uansugo. So aboni bagwi Tiprasa rok be careful, be alert. Bwskangni ADC election abo dophani satte, chini hani satte chwng IPFT song, IPFT alone no chwng tini bo Tiprasani thani o aboni tamo hin ashirbad nanani bagwi chwng siddhanto nawi ongkhorjak. So agami dino aboni Tiprasa rokni thani o chwng abono koimung narwgo, jate oroi poroi wngyawi buino 35 bosor scope rwi mano, buino tamo hin 35 bosor sujog rwi mano, kintu IPFT no 2009 o IPFT achaimani tini swk porjonto khoroksa phano chini IPFT ni wngwi MDC sogwi ya kho. So, chini MDC jodi council o sogwi khe hwnkha hwnkhe chwng chini onek porikolpona tongo, chini jara MDC wngnai rok, IPFT ni hoite MDC jara elected wngwi phainai rok, borokno bo chwng chini party ni hoite siddhanto chwng nanani nai tongo. Borokni 5 bosorni je honorarium MDC pass wngwi phaikhe 5 bosorni je MDC ni beton, abono amchaini lukurokni bagwi 50% betonno bo lukurokni bagwi party ni thani bo, bo ma yapharnai, protekta masa ma yapharnai, tei 5 bosor continue ma yapharnai, joto din 5 bosor complete wngya sak porjonto. So aboni bagwi abo simi ya, chwng Tipraland sannai rok chini MDC ni due letter bai khlaiwi chwng Pradhan Mantri no chini dophani kwbangma birmanni kokno chini sanmungno chwng abono Pradhan Mantri no chwng address khlaiwi puila MDC wngwi. bagwi borok bo chesta chalok tongo. Ani kormi soho chwng team work khlaiwi obosoi chwng painai hinwi kha khlai. Omo to just tinta VC ni sito. Chwng jephuru kotor program khai aphuru no media twi nukmano je public sono bwswk babe respond bwswk jora tei hamjak. Phaino kaisa kok, phainai 12 tarikho tangwi damo, damo tangwi vote rwnani na. Omono kisa tamo sanai. Norok BJP no 2018 o podmo bubagra norok vote rwui pass khlaikha. 2021 o Tipra Mothano 1800 vote rwui pass khlaikha. 2023 o norok haino hai 1800 vote rwui pass khlaikha. 2024 o haino hai norok podmo bubagra norok vote rwui pass khlaikha. Haiphano norok saimano, tini no elakani obostha, o chini Poschim Notun Bazar Parmastangni obostha, na BJP hindi, na Tipra Motha hindi, jotono corruption. Haini bagwino, nokni thani ang nono onurodh khainai, 12 tarikho nokni o bwkha, nokni o hamjakmani bagwi, nokni o bwkha kaham bai nokno ano Damari o vote rwui kwplai khlaidi hinwi ang nokno kobogo. Tamni hinkhe, chwng sakno o chini ADC election o samung khaina bagwi chwng sujuk manya kho. Haini bagwino chwng jehetu IPFT party TTAADC no base khaiwi alada rajyo sakha tongmani, norok aboni phainai Poschim Notun Bazar bosoro norok proman phunugwi rwdi hinwi ang nokno kobogo. Tamni hinkhe tabuk Tipra Motha obostha chwng nugo. Tin dol, char dol, panch dol, candidate wngma rok se 25ta candidate wngmani. Tini dal kaisa bo niji soyuk tongo oro. Tipra Motha ni kuno vote kwrwi, vote kwrwi phaikha bo tini bono ano support khaina bagwi dal kaisa phaikha bono hambai. Tai no BJP ni obostha no sio, ang bisi kok sagla. Norokni kwthar vote no ano waisa norok vote vote khai o IPFT party no samung tangnani sujuk rwya khe saimangla. 2 bosor, 3 bosor, tini o 21 elaka corporation o ang norokni bagwi tamo samung khlaikha, norok niji sio. Ang tini bukhuk bai sana thangla. Tamni hinkhe tini Morbo bazar bai khe tini 21 o tini chwng kuno na Tiprasa ni kok sajago, na development ni kok wngo, na development wngo, na parani twi hamkrai, twi hinjana hoite, lama hoite, kuno kuno ekta bongni je protishod hwnmani abo fulfill khlaijakya. Ani bagwi norok kha ta thwidi, tini sudu oro tini joining program ya, chini daily daily joining program wngwi tongo. Agami dino o Notun Bazar Malbasa o taibo kotor joining norok mannai. Tamni hinkhe norok kha thwijaknai kwrwi, chwng tini oro proman rwkha, tini o rally ni bising, o joining bising, chwng bipul vote bai khaiwi hamari kupulung manwi chwng pass wngkha hwnwi chwng sai mankha. O tai bisi kok saya, norokni kwthar vote no mangna ta khaidi, chwngno bo IPFT no waisa jora twi phano norok sujuk rwdi, sujuk waisa jora twi norok rwdi hinwi ang kha khaio, nono ani hat vote khlaiwi, nokni kwthar vote no Damari o chini symbol khe Damari, da o norok nokni kwthar vote no vote rwui, nokni hamari kupulung waisa jora twi ang sano, nokni hamjakmani, nokni asirbad ang sano, nokni bagwi samung tangnani bagwi norok ano TTAADC chongmari o norok vote rwui council o norok rohordi, ang norokni bagwi tamo khlaima khlaimaya, proman somoi kok sanai, o kok saui no nokno hat vote khaiwi phainai ADC nirbachon o Damari o vote rwdi hinwi ang nono kobogwi ani kok samano rw paikha. Hambai. Bo Tipra Mothani panchayat ni member, buyang sini bubui tongo, Tormala Tripura, bo ha BJP ni district ni Mohila Morcha ni member, sini yang dala tu tongo, BJP ni booth president kasam, yang tongo sini Tipra Mothani Poschim Manikya Dewan ni member. Bongni netritwe o chwng maha 231 family, 570 voter, yapha khoroknwi lamsadi. Long live! Long live! Long live! Sindhumoni Tripura, ang 2021 ni Tipra Motha party khaio, ang kono podo kwrwi abono, mane Bubagrano somorthon rwi tongo. Hingke tini chwng Tipra Motha yakarwi chwng tini IPFT khainani main karon hingke je Bubagra onek jagate kok sao, ei last fight, hingke last fight no chwng manwi lamaya. Karon chwng je bai bonchona, se nini 1947 son theke je chini chondoro je bonchona khaijak, tokhon theke chwng je choba khai phaimani. Tabuk choba ma khainai, bwskango ma khainai, hingke o jaga chini last fight je kok samani ang abono manwi lamaya. Hingke fight ongni nangnai eternal. Mane sob somoi chwng fight khainai, choba khainai, joto din chini manthai chwng maya sak, chwng choba khainai. Hingke o ekta dukher karone ang Bubagrani kokno ang somorthon khaiya. Hingke ang tini IPFT panda phaikha, hingke chwng IPFT panda romwi chini je Tipraland andolon ang bono khainai bwskango. Hingke plus chini je Notun Bazar Malbasa kendro je ei Pranab Tripura, bono chwng vote rwi kwplai khainai, je bo kwbangma vote mannai, karon boni pokhe no tabuk mane bataboron je haba boni pokhe no wngwi tongo. Hingke nini tabuk Tipra Mothani bisingo, karon borok je 2021 borokni je juar, o juar kwrwi kha. Karon borokni bisingo bibhinno je mane koyek group gundor, sal bwrwi sal bai tongo, hingke borok kuno paini kuno sombhabona bisi kwrwi. Hingke jara jara khai tongnai rok, ang borokno bo onurodh khaio, borok bini sini je IPFT panda rok phani hinwi, ang bono mane bwkha bai no nono onurodh khaio, aswk ani kok. Ang agi BJP o thik asa, rajpani simi ang BJP o phai phaiha, BJP no pass khairwi. Bono phai phai pore o ang district ni member wngkha, district member onek samung tangkha, dukho kosto khai jotono rwchang tangkha, kintu ani sago mungsa mane ang manjanai bo kwrwi. Borokni sago ang ta jesuk rwkhlai rwkhlai tong de borokni sago. Kintu ani tang bag gas manpho ai manpho hino ano joma rwdi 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 hino ang joma rwgo. Ang pache nok no somoi hino tiklamani ang ani kagoj potro thung khai mano. Bini bai ang kagoj nango. Tini latrine thung sago ang thungla. Tini je mane je mane khe ang khanai. Kintu meeting meeting hanle ano phone khai sanai, meeting tongo, tini meeting khai sanai. Hinwi sanai, meeting ma thangnai. Kintu manwi manthai belago, jibono bo ano phone khaiya. Bo jesuk nang tongo, bo ano phone khaiya. Bo ano phone khaiya. Chwngno loge loge nani bagwi phainai rokno bo haino belai belai kheno Tipraland ni chobani norokno kha kaham bai lamsogo. Ang khnakha tini aro Boiragi hatini Kheto Panthoro chini tinta ponchayat no twiwi, tinta VC no twiwi kaisa kotor lukuthum panda khlainani bagwi preparation nalaijak phungni simi. Phiyaba watwi nokbar phaimani bisingo chwng aboni meeting ni venue chwng change khlaiwi tabuk oro community hall o chwng ma khlailaikha. Khnakha ang kwbangma lukurokno phainani bagwi jotono tiyar wnglaijak. Haiphano watwi nokbarni bagwi baksa lukurok phai manliya. Haiphano jara phai sokphainai rokno bo haino ang belai belai kheno hambai yapharo. Aswk ang kolokma jora naglak, jehetu chini time, election ni bagwi jehetu time limit tongmani bagwi tei oro chini leaders tongnai rok, chini bishes khlaiwi chini sabhapati, chini okra Nehru Tripura, bono bo belai kheno hambai yapharo. Tei chini Hejamara block ni chini BAC chairman Sunil Debbarma, tei IWFT Central Committee ni chini General Secretary, borok gwnangjwk Prashanti Reang, tei Youth IPFT Central Committee ni General Secretary Mahendra Singh Jamatia, tei IPFT ni Swrwngnai Bodol, Swrwngnai Mothani chini Adisha Central Committee ni President Dubendu Jamatia, tei recently chini kubun party yakarwi IPFT o phai join khlai salnwi saltham se kakho, haiphano aro Korbukni nokbarno aswk khe jora kisani bisingo lukurokni thani o kubo kwbwi kubo tatal kubo, tamo hini chini dophani bagwi thinangni bagwi set wngnai, abono tini uansugwi siwi tini chini loge o phai sokphaijak Bishal Debbarma. Bono bo belai belai kheno hambai yapharo. Tini norok sara Tripura o nukkhwna. Chini kotor ni hoite chikon jora sara Tripura o leader rok prai 80% leader tabuk kwmajak. 2021 o jatino phiyoknai hwnwi kok rwui vote nanai a bodolni 80% neta tini kwmajak. Neta rokbo oroi poroi wngkha, public rokbo oroi poroi khainani bagwi public rokno bo je lamao twlangwi Dumburni twimao, twima twi par wngnani bagwi lukurokno rung karwkha. Kintu ayang naro lukurok sopainani swkangono Dumburni twi kwcharono nuka chaloknai biyang kwmai thangkha. A lukurok boro sopainai tabuk, abono norok tini norok nukkhwna. MP chini dophani bagwi chwng jotono MP swnamnani nango. IPFT rok porjonto 2024 ni Lok Sabha election o vote rikha, chini dopharok jate oroi poroi ta wngthok, chini dopharok jati yokma, yoksama manthok hwnwi nai. A MP bo tabuk kwmajak, minister bo kwmajak, MLA bo kwmajak, EM bo kwmajak, MDC bo kwmajak, tabuk hwnkhe tamo hwnwi sajagokha, ang neta rokno nangya, ang public rokno se nango. A public rok tini vote rwui neta no swnammani karon tamo ba, ani dopha yoknani bagwi, ani jati yoknani bagwi, protekta nirbachano aswk lai chini lukurok mokolni mwktwi kwlaiwi vote rwmani a neta rok tabuk kwmajak. Aboni proshno, aboni jobab o ADC election ni joraono chwng aboni jobab lukurok chwng jobab ma rinai tabuk tei bukhuk rok. Korbukni ani lukurokni bwskangni 5 bosorni bagwi chwng bo party no, bo kendro no, bo candidate no, bo candidate no chwng bwskangni 5 bosorni bagwi vote rikha hwnkhe chini Korbukni jonogonni bagwi, chini Korbukni chini lukuni bagwi sabo samung tangnai, abo Korbukni chini sadharon jonogon chwng decide ma khlainai tabuk tei chwng decide ma khlainai. Ang tini candidate ni bwskango norok joto lukuni bwskango, ang tini candidate ni bwskango ang obo as a party ni wngwi ang tini o commitment ri kwlangwi thango. Candidate please bwskango phai. Bo bwskangni 12 tarik April o norokni vote manpaimani yagulo bwskang 5 bosorni bagwi bo MDC wngpaimani pore boni MDC ni beton 50% abo Korbukni lukuni bagwi, chikitsani bagwi, kailai bolaini bagwi, sraddhoni bagwi, aboni purpose o bo Korbuk lukuni bagwi bo ma khlai. 5 bosorni bagwi bini honorarium, bini salary, bini beton, MDC wngbai thangkha hwnkhe beton manai bile, a beton no bo 50% lukuni bagwi bo protek maso bo ma rinai. Nwng rinai de? Rinai sir. Ang public ni bagwi rinai tongo. Ang public ni bagwi, jati dophani bagwi, ani beton 1 taka phano ang sacrifice khainai. Tei kaisa, tei kaisa, 12 tarikh o election wngnai, ang IPFT ni khoroksa minister songdari, ang IPFT ni khoroksa minister songdari, thangnai 4-5 din jora ang announce khlaijak. Bwskangni ADC election ni bagwi haini jati dophani sarte IPFT tiyar tongo. Jati dophani bagwi jodi sacrifice khlainani bagwi jodi nangwi tongo wngkha khe, IPFT ni khoroksa songdari montri proyojono bini montri ni chair no uklogo khitarwi phaidi public ni thani bo chwng thanglainai. Nini thani bo MP tongo, nini thani bo minister tongo, nini thani bo MLA tongo, nini thani bo EM tongo, phaidi saboni himmat tong, jatini bagwi soi soi jodi jatino phiyok sok sinai gangkai, IPFT tiyar tongo Agartala Astabal moidano. challenge rwinai press meet ni bisingtwi ang samani aboni kok tini se porjonto chwng reply manya kho. Bwskang 12 tarik jora somoi tongkho. Bwskang 12 tarik jora somoi tongkho. 12 tarik ni, 12 tarik election wngnai, 10 tarik April jora IPFT nasingwi tongo. Jodi nwng bo jodi MP ni seat yakarwi maya, montri ni chair yakarwi maya, sorkar ni ongkhorwi maya hwnkha hwnkhe sadharon public ni kamio phaiwi mokol ni muktwi khiklaiwi bahana khlaimani no sara Tripura ni Tiprasarok aboni jobab marinai takhuk tei bukhuk song IPFT rok tiyar oboisai rinai. Kisu tamo nukha NC Debbarma no Takarjala o go back hinkha, Patal Koina Jamatia no sara Tripura o go back hinkha, aboni pap, pap, pape o sare na bo. Nwng jodi pap khlaimani tongo hwnkhe, nini nukhungo nangnai, nwng jodi pap khlaimani tongo hwnkhe, nini bwsa bwtwini jorao nangnai, nwng jodi pap khlaimani tongo hwnkhe, nini bongsoni thanio nangnai, nwng jodi pap khlaimani tongo hwnkhe, nini bustini thanio nangnai. O pap tini nukha, miya uklio tamo nukha, nijera nijera se go back, go back, go back wnglai tonglai sio. Nijera nijera se go back, go back wnglai tonglai sio. Sara Tripura ni saboni thani aboni bichar sa. Abo ba party ni internal matter si. Nwng media bo media no bwskango twlangwi nini nokni borokno MLA no go back hwnwi tongwi kha. Nini nokni borokno minister no go back hwnwi tongwi kha. Nini nokni nwng swnamani MDC, MLA no go back hwnwi tongwi kha. Abo ba nini party ni nokni matter si. Nwng party office ni ringwi siddhanto khlaiwi, alochona khlaiwi, aboni problem solve khlaimano. Media khlaiwi election ni bwskango public no phunugwi sabono bichar sa. Sabono bichar sa, public ke bono party ni ticket rw, public ke bono party ni ticket rw, bo election bachanani bagwi. Abo just sara Tripura o bwskangni election o natok khlaiwi, bahana khlaiwi, Tiprasani vote nanani bagwi kwbangma policy choliwi tongo. Agami ADC nirbachon o IPFT tabuk je 28 ta seat ni bisingo 24 ta jagao IPFT candidate rijak. IPFT bo haino siring siring khe tongya, ছয় থেকে সাতটা seat tikhlaiwi phainai, council of Pranab Tripura no, Borgomni Horino chwng je kono babe no chwng rohornai, Pradhan Mantri no chwng chithi swinai, chini MDC ni jotoni due letter bai khlaiwi Pradhan Mantri no chwng chithi swinai, chini 12 lokho Tiprasa, 13.5 lokho Tiprasa ni basinani bagwi, ADC no je TUJS ni andolon bai, TUJS ni langma riwi, TUJS ni thwi riwi, TUJS ni andolon kotor khlaiwi, ADC Sixth Schedule gothon khlaimani no, chini Tiprasani bhobishyot no safeguard khlainani bagwi, chwng ADC no alada rajyo nango hwnwi Pradhan Mantri no chwng chithi swinai takhuk tei bukhuk song. Pradhan Mantri no chwng chithi swinai, chini joto MDC wngwi phaimani yagulo. Aboni bagwi norokni khoroksa khoroksani kwthar vote no norok kebo bo mangla ta khlai di takhuk tei bukhuk song. Tabuk waisa IPFT 17 borso Tipraland andolon khlaimani o khoroksa phano MDC chini council o chwng sogwi maliya, sogwi manya kho, taklai le list ekbar ni bagwi norok sujog ridi, ekbar ni bagwi norok sujog rimani, norokni mulloban vote, norokni pobitro vote, norok je vote, norokni pobitro vote, kwthar vote, norok Pranab Tripura, IPFT ni daborok symbol je vote rimani, a pobitro vote ni mullo no chwng kuno dino kuno din twiyo chwng bisarjon khainani nigla, buini bodol hai khlaiwi, dol bai dol tini kwma laijak, ripri laijak, walai laijak, tor laijak, bu laijak, abono nainani bagwi chwng 2021 o chwng vote riya, 2023 o chwng vote riya, tini aboni phol chwng tini sara Tripura ni Tiprasa rok tamo nukha. Orai porai khlaiwi alada rajyoni Tiprasani je manosikota, abono porjonto nosto khlaiwi rangni chokkoro khiklaiwi tongwi baikha, political business ni chokkoro khlaiwi khiklaiwi tongwi baikha. 17 bosor alada rajyo sanmani bo bohogo mai kwrwi khlaiwi, chakri kwrwi, juta kwrwi khlaiwi, dophani bagwi kok sawi alada rajyo nango hwnwi nai Tiprasani bisingo chwng tini aswk khai sisa rwgwi tubui phaimani, a bororokno porjonto tini alada rajyo, manus alada rajyo ni Tiprasa rok nango. Mane aboni manosikota no porjonto lobby o bisorjon khlai rohorkha. Aboni jobab chahe Shukla Charan Noatia ni, chahe Prem Kumar Reang ni, chahe Swapan Debbarma ni, chahe Pranab Tripura ni, 10 tukra ya 20 tukra wngwi thangmani yagulo phano Tipraland ni andolon, Tipraland ni shobdo, Tipraland ni sanmung no Tripura ni hoite keboni himot kwrwi bisorjon rwnani bagwi tabuk teibo bujak. Aboni bagwi ang norokni thani bai yak jor khlai kobago, election 12 tarikh o wngnai, tini jotono hall bisingo phainai rok, norok tini hano romwi swmai tangwi ma thangnai. O swmaino chwng khoroksa khoroksa khlaiwi, rifle ni guli hai khlaiwi, chahe chini sakao kebo jodi agat ri tongmung khai, chwngno kebo jodi hamya khlai tongmung khai, chwng sadharan public, sadharan parani borok, sadharan somajni borok, chwng chakor ri khawi, aboroni proti chwng borokni birud chwng ma batanai tabuk tei bukhuk song. Jothesto somoi rikha, jothesto sujug rikha, jothesto sujug rikha, tini bo tamo nukha, MP kwmajak, minister kwmajak, MLA kwmajak, EM kwmajak, MDC kwmajak. Aboni result chini dophani borok chini bukiwi ma tongo tabuk tei bukhuk song. Aboni bagwi tei aswk koklop saliya, norokni thani omono kwbangma 12 tarikh o jottoni slai oro koita prarthi tong? Noita, noita prarthi tongo, noijon prarthi, noijon prarthini bisingo Korbuk, nini twmaini 25, Notun Bazar Malbasa, agami hoite sara Tripura o tei waisa Tipraland ni nokbar ni itihas no tei waisa swnamnai no swnamnai, aboni bagwi jotoni slai kwbang vote, jotoni slai kwbang vote norok riwi nai. Pranab Tripura no ADC ni council o norok rohordi. Aboni pore ang norok bai baksa phainai, o amchaio phaiwi aboni bijoy utsob, victory felicitation, victory felicitation chwng joto bai khlaiwi chwng khlainai, chwng victory ya agami 5 bosorni bagwi chwng tamo tamo khlainai abo Tripura ni laibuma tei kwtal khlai laibuma swnamnai. Omo chwng kwtalwi no ani kok ang oro sakha, jotono hambai. IPFT long live! IPFT long live! NC Debbarma long live! NC Debbarma ni imang na tei bisa sara Tripura hor hai chwng salainai. Bwskangni 12 tarikh April o IPFT ni Dagoro Mario Koudui Pranab Tripura no kwplai khlai nai. Kobor party rok kaisa no vote rwya. Dophano orai porai khlainai rok no kaisa no vote rwya. Dophano orai porai khlainai rok no kaisa no vote rwya. Bwskangni Chamari o IPFT ni Dagoro Mario Koudui kwplai khlai nai. NC Debbarma ni imang no tei sara Tripura o hor hai chwng salainai. Tripura le! Tripura le! Hambai. O Chongmari o 2021 ni hai emotional blackmail khlaiwi nirbachon protidwondita khlainani aboni scope kwrwi. Karon sara Tripura ni borok sai mankha, bubo kwbwi bubo tatal, ar sabo dophani bagwi choba khlai, sabo dophano orai porai khlai, abo sara Tripura ni borok sai mano. Tabukni poristiti o chwng IPFT prai 28 ta seat ni bo chwng 24 ta seat o chwng candidate rijak. Bwskango chini party kaham result abo, tamo hin phainai, abo sara Tripura ni joto Tiprasa mohol ni hoiteno chini kaisa kaham response chwng manwi tongo. Tei bwskangni result 2021 ni tulona o tin double result chwng chini party IPFT chini borok mwnang Sir NC Debbarma twi thangjak. Bini yakti swnamjak o party ni agami 12 tarik April o election wngnai. Tei 17 tarik o bwdwi result wngnai. 17 tarik o result wng thangkhai sai manai sara Tripura o tei bisa. Baksa borok IPFT no dongso khlainani chaitok kha. Baksa borok ya majority borok no. Kintu IPFT no dongso khlaimani, dongso khlainani bagwi je chaitokmung abo sudu IPFT party no ya, IPFT ni core demand je ADC amchaino tei alada rajya Tipraland sanmani, a alada rajya Tipraland dabi no abono dongso khlainani bagwi je chesta nakha, abo bifol wngkha, failure wngkha, chwng abono overcome khlaiwi chini borom gwnang president ni president, chini IPFT ni kwcham minister Prem Kumar Reang bini netritwo taklaini 2026 ni ADC election o chwng kaham result outcome wngnai. Sara Tripura ni Tiprasa abono response kaham no rwi tongo. Tei bwskango bo haino koyekdin ni bisingo chini National Federation for New State ni chini borom gwnang General Secretary, Advocate S Sanyal bo phai tongo, chini election ni star campaigner wngnai, bono chwng twiwi sara Tripura o chini je je candidate tongma jaga o chwng prochar o twlangnai. So aboni bagwi ang Tiprasa ni thani o obono koimung narwknai. Chwng 17 bosor Tipraland ni andolon khlai thani o chini not a single MDC council o chwng sogwi maya kho. Abo chini sara Tripura ni sudu IPFT ni bad luck ya. Sara Tripura ni Tiprasa ni abo kai, abo bad luck. So aboni bagwi taklaio chini bororok saimankha, realize wngkha, borok sinika, leader sinika, party no bo sinika. Taklaile obo hai tamo hin mistake khlaiglak chini lukurok, chini dopharok. Tini o norok nukha na, ek somoyo NC Debbarma no Jampui Takarjala o go back hinkha. Ek somoyo Patal Kanya Jamatia khoroksa regional political party ni bwrwi ni bisingo khoroksa dynamic, kaisa strong women leader. Bono Tiprasa kami amchai rogo prochar khaina thangkha, go back hinkha. Aboni phol tini nukha na norok, nijera nijera no go back, go back wnglai tonglaikha. Hingkhe a bichar saboni thani sanba? Aboni bagwi bororokno haino sak bai sakno kok banglaiwi, sak bai sakno hamya salaiwi, sak kaisa party ni MLA bai MLA no kok banglaiwi, minister bai MLA no kok banglaiwi, EM bai MDC no kok banglaiwi, abo hai just Tripura ni Tiprasa rokno election ni movement o kala chosma thubrunani si abo porikolpona hwnwi ang uansugo. So aboni bagwi Tiprasa rok be careful, be alert, bwskangni ADC election abo dophani satte, chini hani satte chwng IPFT song, the IPFT alone no chwng tini bo Tiprasa ni thani o aboni tamo hin ashirbad nanani bagwi chwng siddhanto nawi ongkhorjak. So agami dino abono Tiprasa rokni thani o chwng abono koimung narwgo, jate oroi poroi wngyawi buino 35 bosor scope rwi mano, buino tamo hin kodopor bosor sujug rwi mano, kintu IPFT no 2009 o IPFT achaimani tini se porjonto khoroksa phano chini IPFT ni wngwi MDC sogwi ya kho. So, chini MDC jodi council o sogwi kha hwnkha hwnkhe chwng chini onek porikolpona tongo, chini jara MDC wngnai rok, IPFT ni hoite MDC jara elected wngwi phainai rok, borokno bo chwng chini party ni hoite siddhanto chwng nanani nai tongo. Borokni 5 bosorni je honorarium, MDC pass wngwi phaikhe 5 bosorni je MDC ni beton, abono amchaini lukurokni bagwi 50% betonno bo lukurokni bagwi party ni thani bo, bo ma yapharnai, protekta masa ma yapharnai, tei 5 bosor continue ma yapharnai, joto din 5 bosor complete wngya sak porjonto. So aboni bagwi abo simi ya, chwng Tipraland sannai rok, chini MDC ni DO letter bai khlaiwi chwng Pradhan Mantri no chini dophani kwbangma birmanni kokno chini sanmungno chwng abono Pradhan Mantri no chwng address khlaiwi puila MDC wngwi